Bui nukung ungfanok, bigran nukung ungfanok. Korok bondurop, nok kahambo, hamyobo tongkesi. Mai khopsa masawo, masanya muntur kisa thamani. Ajorawsi, nok si unghinge, nok busabutui, nok ni borok borosi tongsinai. Nok hanode nukung hinei, tongsinai bele no wana marsingsa patimo. Obohaino mangpri ka soipeka, kwai hangkor turasikor. Ardi blok bai khopjak salka jambor ini seedlessni mayong kutui eba hatimara kamibo. Hatimara kamini khoroksa sakra mung Ojoy Deborma samung khumung khai buni rabarok rawi bosabuti rongok nok nukungni borok naikol jawo nok nukung pusi jawo. Phiaba thanai sa salok asomsa 2000 bai nok subai mahaike waisano dewar babisa bakhak kaklai thambaika wana masing sakhe. Tabok tonglani bagai nok kri nok ni borok buni nogo thangsi bosabuti rok thuima tonglasibo. Obo hai birmono klai tongmo jorabo hastin lokorongno kisamisa choba chode mano hinei koimong darakha birmono klaijak nokong. Account number ka 00541206 001073. IFSC code number ka ICI 0009 DB0B2. Kogduk number ka 6009827935. Dala nin sagale nin monok bodin baikha na bodike baikha ani nokhai shonibarni hor atei noita ki sare noita rongana ang monogo kuri ani serai okra bai chala okra serai bai an burisimi sinogo ngai robandino to asram bariwo meeting misil tongin khanawo ngai jeng abon bagino horono mathanga borok thumna ni tendini bagai ngai tha kai angki saro kok salai tongoi le thanga kanya ang horni bisingo no nogo kil phega ngino ati gotana angjak nu phegeta nu phege kai ani chere bai an bihi thuya nai singai tongano ngai an to phun bokure an cherai bin ka sono kol khega pu riponia sono kol khega pu nin monok ki wati siwida tam baikha na ki tamo wati siw haida wati siu nang ki tabo binje nok man tomo jaga nang nok tang takle nok ro man kha nok me ko nin bung ra tong bung khai tongo application ko mane kagoj ma joton do habjak kan ngai tabo nang lukorong thani nin monok ba nang tong ni tong thai krin ba nang tabo nang tam choba sanam jong lukorong ang lukorong thanim ngo koimung janogo lukorong no jahate ano pal khayai bunyori ma hikenya ano ba choba cho khairi nan bagai ang koita lukorong no tam nang bor ro tong nin chere khorok busuk ani cherai ko thamne bisingo burino kha kai ro ka rasnogora kai cherai ta khuni tongmani borok kubai kijo bahai kai tongnai ba kai borok binna na nogo thang tong ka gang mia chla kora na ni ka khaje nogo bunno ko tongle bahai khapi ba nei samani an cherai ro khanya go sia nang gana ni blog SDM DM ro thang choba so sani kya sani ko abo to chini je u mo thani nangnai chungne rong chimi angja nokha nang bong khokti tamo angko man kha borok sawo je borok phainai jeng jotonon sarjak borok phaioi jeng nainai in sata borok kai dada ni bumung tamo an bumung kha ojoi de boroma bufan bumung borjo mohon de boroma nin kami borong kha kaming kha hatimara nang ta tamro khaisa amne kam na khai na tamo angi ko buni roba do adya bagero raisa jata